Sgorio a chroeso I ddôl y bont yma yn Hwlffordd. Rownd derfynol Toulouse a Drangenero I ddod yn y man, ond fydd y chreuwn ni yn gyntaf gyda'r frwydr I osgoi'r cwymp. Nos Fawrth, fe sicrhaodd Llan Sawel bencampwriaeth cyngrair y de, ac felly mi fyddan nhw'n esgyn i'r uwch gyngrair y tymor nesaf. Ond pwy fydd yn syrthio i'r cwestiwn mawr, gyda dim ond 2 bwynt yn gwahanu Bai Colwyn, Pontypridd ac Aberystwyth a dim ond 2 gêm ar ôl i'w chwarae. Roedd Bai Colwyn ar daith yma I Hwlffordd bnawn Sadwrn ac roedd yr adar gleision yn benderfynol o ddal gafel ar y 7fed safle mwyn sicrhau lle yn y gemau ail gyfle. Mi ydan ni fel maen nhw'n deud, yng ngwir ystyr y gair ymhen busnes y tymor. A Brosese, wastad y bereglis, hwnna'n glyfer ganddo. All y bel gael ei ffynnu nôl! A neb yn gallu meinteisio, neb yn gallu rhoi'r brathiad ola. Oedd ar edrych da gan Dyer. Dyer yn hynod siomedig oherwydd Carol reit o flaen y gol. Mae hwnna'n sitter. Chwaraewr y mis a Brosese. Oedd hi'n gic dda, ond oedd na rhywbeth amlwg a nochel amdani. Mae'n edrych yn hawdd, ond di ddim yn hawdd chwarae teg iddo fo am gol. Ie, reit I gornel uchar rhwy, Tony Pennod wrth I fodd. Gar hyn o bryd, mae Bai Colwyn chydig bach yn anusgybledig. Mae nhw ar chwal. Y bel yn ôl, Pennod! Ac mae yna gol arall a Jenkins a'i cafodd hi. Ac mewn llai na 10 munud, mae Brosese wedi creu ein a sgorio un. Falle bod y llif ddore eisoes wedi agor. Pam bod y llinell amddiffynol mor ddifn yn y cwrt Cosby yn chwarae teg I Lee Jenkins. Just cyffyrddiad bach, hyfryd, 2 gol I ddim. Twt, angen rhoi'r bel mewn i'r cwrt. Ac pan, cyfle prin iddo fo. A'r ergyd na diwedd, oedd ddim yn ffôl. Cymyn gafodd hi, yn cosi ochr yr hwyd. A symudiad gorau'r gêm, heb os I Bai Colwyn y fanna. Yn adeiladau allan o'r cefn wedi Cymyn a Acpan yn cyfuno'n dda. Acpan! A sôn am Zach Jones, y dyn, arbediad campus. Nath Acpan yn dda iawn fanna. Acpan yn fama. Un peth yn I feddwl, cysylltiad da fo'r bel, y dechneg yn dda, mae hon yn dipio am ergyd. Fawcett! A dyna'r gol sy'n sicrhau y fuddugoliaeth, y camgymeriad echrydus gan y golwr. Steve Evans yn crafu ac wedyn ysgwyd I ben ac mae'n gwybod mae ar ben. Wel, dwi'n cyd yn deimlo, dwi'n teimlo sori dros y bachgen ifanc oherwydd yn amlwg mae o'n ifanc a eich dim cweit yn barod am y lefel. Dim cweit yn barod am gêm mor bwysig syth at Fawcett a wedyn ydy o'n gallu cadw I ben, wel wrth gwrs. Reit I gornel uchel rhwyd, gêm drosodd. Dim amheuaeth, un tîm wedi bod yn gyfforddus o ein heddiw. Downs, McCready. O bosib 2 chwaraewyr gorau Bai Colwyn. A mae honna wedi mynd I gornel uchel rhwyd a mae wedi aros yna I danlinellu'r pwynt. Gol sy'n ddim mwy na cysur I Bai Colwyn. Cic ola'r gêm. Ond diom yn newid y gwirionedd plaen. Mae wedi bod yn fuddugoliaeth gyfforddus iawn I Hwlffordd. You can prepare all you want, but when you give silly mistakes and goals away like we have done today, you know, it's been a bit of the story of the season. You know, I thought probably Haverfordwest was a better team on the day. Now our fate is, you know, in the hands of other people. So we'll just have to wait and see what happens. Yeah. Y golled i'r gwylanod yn golygu y bydda buddigoliaeth I Aberystwyth oddi cartref yn erbyn y Bari yn ddigon I gadarnhau bod Bai Colwyn yn gorffan yn y ddau isaf ac yn syrthio i'r ail haen. Ewan Lewis yn colli'r bel, Fil mlaen at Snaith. Ar ôl beniad ydy Hulbert, ac ar dacl dros bosib Fil, ac am waith hyfryd ar y linell gan y capten Jack Thorne. Mi o'n i'n meddwl fod Fil yn mynd I daro honna I gefn y rhwyd. Gwaith dyngedfennol fyna gan gapten Aberystwyth Jack Thorne. Mi oedd e'n edrych fel bod Jamie Fil yn mynd I sgorio i'r Bari. Ond Jack Thorne yn neud I waith yn wych fyna yn y diwedd. Seinti, mae'r Bari yn dal I dod. Seinti, mae e'n gryf, cyfle am groesiad. Seinti ar croesiad dros Ben Hulbert, y mae at Snaith! A'r Bari sydd ar y blaen. Mi ddath Jamie Fil yn
agos rhyw 2 funud yn ôl, gwaith hyfryd gan yr amddiffynwr Seinti, a croesiad dros Ben Hulbert a Sam Snaith yn sgorio i 5 gôl o'r tymor yn y gyngred. A'i Fil neu Cottrell. Fil dros Ben y Mur, o yr arbediad yn y diwedd gan Dave Jones. A mi nath Fil yn dda i gael hwnna dros y Mur. Ni wedi chwarae 62 o funudau. Kirkman ar ei dro'r chwith, felly Kirkman. A mae wedi mynd syth heibio! A mae Aberystwyth yn gyfartal. Yr hediad ar draws wyneb y gôl. A ddiodd Mike Lewis ddim yn agos i'r bêl. A Kirkman sydd wedi dod ag Aberystwyth yn gyfartal ac am gôl dyngedfennol. 20 munud yn weddill y gêm yn y fantol. James i Fil a'r croesiad at Cottrell, y capten. O, ddi ar y postyn! Mor anffodus i'r capten a mergyd. Wel, ni oedd Cottrell yn barod i ddathlu fyna. Fil at Seinti. Draw at George. George yn neud yn wych. George i fenw'r Cwrt Cosby at McLagan. O, a gan rediad. A Hulbert! Oli Hulbert yn sgorio 11 gôl ar 10 o'r tymor yn y gyngred, a mae'r Bari nôl ar y blaen. Gwaith hyfryd gan George ar yr ochr draw. O'ch chi'n meddwl bod McLagan yn mynd i sgorio gyda'i gynnig gyntaf ers dod mlaen fel eilydd, ond y bêl yn syrthio i Oli Hulbert a gyntaf yn claddu'r ergyd. 8 o funudau yn weddill, y Bari 2, Aberystwyth 1. Jones clirio ar ôl beniad gan Richards. Jonathan Evans yw'n cam sefyll am gyfle fan hyn i Aberystwyth. Jonathan Evans, mae dal i fynd os yna'n gisgo Smotyn. Na, medde'r dyfarnwr, edrychwch ar chwaraewyr Aberystwyth. Maen nhw'n gofyn, maen nhw'n ymbil am gic o'r Smotyn. A di'r chwaraewyr na Anthony Williams, y rheolwr, yn gallu credu'r penderfyniad gan y dyfarnwr Nicholas Pratt. This time last year, it wasn't in our hands. It's in our hands, so that's ultimately what we can ask for. Where we've been since early doors and start of the season to where we are now is chalk and cheese. So we know we got confidence in there, we got belief in there, and all well and good, we'll be smiling next week. Oddi ar y cae, mae disgwyl clywed os yw Pontypridd am ennill i hapel yn erbyn y penderfyniad i wrthod caniatau trwydded i'r clwb ar gyfer y tymor nesa. Ond ar y cae mae dal modd i'r clwb orffen uwchben safleoedd y cwymp. Allan ar dir y chwarae, Miles Davies di cadw i mewn, ac mae'n derbyn y bel yn ôl gan Chris Venables. Croesiad isel Miles Davies i'r canol, a Gabe Kirkhoff gafodd yr ergyd. Arbediad gwych gan George Ratcliffe ar ei bostyn agosa. Mark Little ar tafliad. Kirkhoff yn y Cwrt Cosby. Yn chwilio am le ar gydio! A mergyd wych gan Gabe Kirkhoff i roi pen y bont ar y blaen. Wel, doedd o ddim yn edrych fel bod yna gyfle yna iddo fo. Ond chwarae teg, mi lwyddodd o'i droi. Cadw'r ergyd yn isel a chiro George Ratcliffe ar ei bostyn yn agosa. Dan Jeffries. Teg at Miles Davies, mae'n disgyn yn garedig i Davies yn y Cwrt Cosby. Nôl am y canol. A Venables sydd yno i orffen y cyfle. Prif sgoriwr Pennod. Gwaith da gan Miles Davies yn y Cwrt Cosby. A mi bwylliodd Venables am ryw amrantiad cyn rhoi honna yn y gornel ucha. Tafliad Mark Little at Chris Venables. Ôl i Little, mae'n mynd. Sa'n canfod Elliot Richards yn y canol. Ergyd dda gan Elliot Richards. Heibio i'r postyn, ond ddim yn bell o gwbl. Richards ar ei droed chwith, a doedd George Ratcliffe ddim yn siŵr os oedd hwnna'n sleifio mewn ar ei bostyn agosa fo. Gabe Kirkhoff. Chwarae'r bas yn chwilio am Lincoln McFadden, dio ddim yn cam sefyll am yr hyn. McFadden yn y Cwrt Cosby, a hwnna fod feddi heibio i'r postyn. Mi alla hi yn hawdd fod wedi bod yn dair i ben y bont. Cummings yn colli'r meddiant. Ashley Evans ar draws at Elliot Richards. Richards i'r canol. Chris Venables sy yno. Dim cam sefyll. Chris Venables rownd y golwr. Trydydd i ben y bont.
A siawns for the triffwynt yn saff rwan hefyd. Dio ddim am fethu o fanna. Gyda'r 3 sa'n colli, mae'r sefyllfa ar y gwaelod yn parhau yr un fath, ond mae dal modd i unrhyw un o'r 3 chlwb osgoi gorffen yn sefleoedd y gwymp. At rownd derfynol tlws adran Genero nesaf, ac ar ôl codi tlws y gyngrau'r penwythnos diwethaf, roedd Caerdydd yn gobeithio cyflawni'r dwbl ym Pennod. Roedd Caerdydd yn gobeithio ennill tlws yr adran am y tro cyntaf yn ei hanes, ond yn ei herio oedd Abertawe, sef yr unig glwb i guro'r adar gleision y tymor hwn, a'r elyrch wedi gwneud hynny ddwywaith yn barod. Abertawe wedi ennill y tlws ddwywaith a'r adar gleision yw'r ffefrynnau clir heddiw, ond yr elyrch oedd y tîm diwetha i'w curo diwedd mis Mawrth. Pas wych o ganol Caer i ddau Oakley, dyma'r cyfle. Oakley o gwmpas y gol geidwan. Mae wedi methu'r cyfle. Cyfle eiraidd i Rhian Oakley i roi Caerdydd ar y blaen. Steph Turner fanna yn cwmpo wrth trio wneud y daco, a oedd hi'n meddwl yn bydde Rhian Oakley wedi rhoido'r bel yna. Abertawe nôl ar y bel, dyma legal yn ergydio! Dyna chi gol! Mone legal yn ei dalu'n berffeth ac yn codi'r bel dros ben Cerin Chamberlain. Abertawe sy'n dathlu. Wel, mae rhaid rhoi clod iddi am y ffaith bod hi wedi taro'r bel yna ar y cychwyn cyntaf. Nath hi edrych i weld o bosib ble oedd y golwr, ond instinct oedd hynna, oedd hi jyst eisiau falle cyfeirio'r bel, a oedd y gwynt tu ôl iddi, ac yn sicr fi'n credu bod y gwynt wedi helpu'r bel yna, ond mae rhaid rhoi clod iddi. Wel, dyma Chloe Chivers, reit ar ddiwedd y hanner. Nawr te, cyfle i grimanu hon mewn ar y drod dde. Mae taro'r postyn! A mae dal yn rhydd yn y cwrt cosbi. A dyna pa mor dylentog yw hi, tymod. Mae'n ffyddiog yn gallu hi hunain i medru cymryd gornel fel yna, mae rhaid dweud, tymod. Oedd hi mor anlwcus fanna bod y bel heb dod allan i Grisgwyn. Mae Siobhan Walsh, y bel yn hongian i fyny. A dyna'r gol. Ac i fe Megan Bowen, yr eilydd sydd wedi chael hi. Hi sydd wedi cael y cyffyrddiad ola i'r adar gleision, a maen nhw'n gyfartal yma ym Mhenabont. Oedd hi'n mynnu cyrraedd y bel yn gyntaf. Neb o Abertawe eisiau gystadlu yn erbyn Megan Bowen yn yr awyr, a Meg Bowen wedi sicrhau bod hi'n digon o awydd dydd i wneud yna ac angerdd, a mae'n heiddiannol o'r gol yna. O cyfle arall, cyffyrddiad o Cio sy'n dda. Cio sy'n taro. Ac i fe Cio sy'n ei ennill tlws yr adran i Gaerdydd am y tro cynta yn ei hanes. Fi'n credu bydd y Cylan fan Abertawe yn siomedig gyda'r ffordd nath i trio clirio llinellau am ddiffyn y bel. Nath i yn anffodus colli'r bel fanna, a wedyn dyna ble dath yr gyda nhw. Chelsea Herbert yn neud yr arbediad cyntaf, ond mae'n anfyddeuol. Mae rhaid i amddiffynwyr Abertawe dilyn y bel tan bod y bel yn mynd yn farw, a wnaethon nhw cael eu chosbi oherwydd hynny. Dim ond i hael gol yn y tlws y tymor yma. Dyma Rhian Oakley, Colli. Oakley! Colli! Ac Oakley sydd yn gorffen. Mae Rhian Oakley wedi darganfod cefn y rwyd. Mae'r drydedd wedi dod i Gaerdydd, cefnogwyr yr adar gleision sydd yn dathlu. Abertawe, mynydd i'w ddringo iddyn nhw nawr, ar ei holi o 2 gol i 1, a llain y 10 munud yn weddill. Dyma Rhian Oakley, heibio i gwrthynefyd, tydydd i nôl! Ac mae yna 4edd gol, ac Eliza Colli sydd wedi chael hi yn selio'r fuddugoliaeth i'r adar gleision. Dyna'r union beth oedd Abertawe ddim rili eisiau, ond tymod, i fod yn deg, fi'n credu mae bach o blinder wedi dod nawr. Rhi Oakley just yn redig heibio Steph Turner, mor hawdd, ac yn creu y sefyllfa yna, gol hawdd yn y diwedd. A dyma Lisa Owen yn torri'n glir. Owen, Eliza Colli ar gad, dyma Colli! A mae Colli yn rhwydo'r bumed, a mae hwn yn greulon fyth ar Abertawe. Lisa Owen yn creu, ac Eliza Colli just yn tyrannu'r bel. Mae'n gwybod yn union ble mae'r gol, ond golwg blinedig fi'n credu gan amddiffynwyr Abertawe nawr.
Oh, it feels amazing. You know, we've worked so hard for the past 2 weeks after the league's finished to prepare for this game. You know, we didn't have the great first half, but we knew in half-time, we knew what we needed to do coming out in the second half and got 5 goals. So it's just exactly what we needed to do to win the cup. A Caerdydd sy'n codi'r tlws am y tro cynta yn ei hanes. The champagne is flowing, the water's flowing, Ian. Could have been alcoholic. Ian, huge congratulations. How are you feeling right now? Very proud. We had to dig really deep there. I thought first half we were a bit off it. The intensity wasn't there. We weren't great in possession. So we said from a half time, it's on us. And we knew that if we performed to our best ability, we could win the game. And to go out there and score 5 goals second half is unbelievable. And the girls can be so proud of themselves. At y 6 uchaf, a mae yna dros flwyddyn wedi bod ers i'r seintiau golli'n y gyngrair ar gampws King Coed. 51 gêm ddomestig yn ddiweddarach a thybed fydde'r Met yn gallu tarfu ar dymor di-guro'r pencampwyr unwaith eto eleni. Cael ei chymryd yn fyr Marshall yn y diwedd sy'n o'r croeso i fewn at y posib pella a lang ar arbediad. Arbediad gwych gan y golwr, peniad gan Baker. A Seintiau yn rhoi'r pwysau ar y golwr nawr. Baker. Sistovic. Unwaith eto tipyn o le gyda fe. I bwyso i bas. Holden mewn i'r canol. A Declan McManus yn rhoi y pencampwyr ar y blaen. A Declan McManus nawr wedi sgorio 7 yn y 4 gêm diwetha. Mae fe nôl ar dan Declan McManus. Holden. McManus i arediad. McManus yn casglu. Mae Young yn cynnig unan. Mae Jonah Williams yn penio nôl lawr at Young sy'n ergydio. Ac Alex Lang yn arbed. Lang yn dechrau yn y gyngred. Gêm rhif 95 yn olynol. Sistovic. Danny Williams y glawn dechrau nawr ar ddechrau'r ail hanner. Marshall. Sam Jones yn y ffordd. Marshall yn llwyddo gael cwestiwn fewn law. Danny Williams ar ergyd yn wych at y gornel ucha. I ddyblu mantes y pencampwyr. Ond i'n hanner cyntaf rwystredig mewn sawl ffordd. Dim ond yr un gol. Ond dechrau da i'r ail hanner. Marriott. Redmond. McManus. Am ei ail. Redmond, yr eilydd, y prif greor y gyngred erbyn hyn. Dyna'r safon sy'n dod oddi ar y fainc. Williams, allan at Redmond. Redmond, ar croesiad. Cam i gol gyntaf fe, i tîm cyntaf y Seintiau, Jared Harlock. Jones. Bale at McManus. Mae dal yn o'i Seintiau. Leo Smith yn mynd am y gol! Gol gampus gan Leo Smith. Mae'n 5. A dim gobeth i Ben Haynes yr eilydd yn y gol yn fyna. Colled i'r myfyrwyr yn golygu y bydda 3 pwynt i Gaernarfon Bnawn Sadwrn yn ddigon i selio'r 4ydd safle a sicrhau bod yn chwarae gartref yn y gema ail gyfle. Eisiau Callum Roberts yn cael ei rwystro, geith o gyfle arall. Bas fach tro yma at Robles. Robles yn cael ail gyfle. Cloesiau teg at y postyn, Kevin. Mooney gododd. Yn hanfodol bod o'n gwneud hynny, dim bygythiad i'n drosodd eto. A 2 beniad oddi ar y bar. Callum Roberts efo'r ymdrech gynta. Ac Aaron Williams fethodd rwydo efo'r ail beniad. Thomas yn newid cyfeiriad y chwarae. Owen. Olli'r meddiant, mae yna gyfle i'r dre newid dorri rwan efo Robles. Bas o tu ôl i Callum Roberts. Roberts. I lwybr Aaron Williams. Aaron Williams! Oddi ar y postyn ag i mewn. Efo 10 munud i fynd yn yr hanner cynta. A dre newydd ar y blaen. A mae prif sgoriwr nhw y tymor hwn wedi sgorio i gol gynta yn 2024. Robles at Ismail.
Sears yn ôl at Ismail ar ochr y cwrs Cosby. Ismail yn gwthio goset o'r ffordd ac yna'n taro'r bar. A Garon Williams oedd yno i sgorio i ail y pnaw yma i ddwblu mantais y Dre Newydd. Robles, sel Ismail tu mewn iddo fo ond y bas yn rhy agos i Dani Goset. Cynarfon yn ildio'r meddiant ar ochr i cwrs Cosby hunan. George Hughes! A mae'n 2-0. Cynarfon yn creu problema iddyn nhw eu hunan yn amddiffynol. A fe ddisgynnodd y bel i George Hughes. A fe daniodd o. George Hughes yn gwneud wali o Josh Tippett o 20 llath. Ismail. Draws at Robles. Robles, i mewn i cwrs Cosby, heibio i Mooney. Iergyd o'n cael ei rwystro. Ismail yn disgyn. A mi oedd hi'n drosedd. A di Phil Mooney ddim yn cwyno am benderfyniad Mr Walker. Zel Ismail i gymryd y gec. Ac yn canfod cornel isarhwyd. A mae bellach yn bedair i ddim i'r Dre Newydd. Pennod Roberts, cyffyrddiau Boyacie. Oswell ddim yn cam sefyll, mae wedi cadw'r bel a dyn y bew! Hannog Boyacie yn erbyn ffram y gôl. Yr ymdrech ychydig yn rhy uchel. A pas lac yn ôl. Mae yna gyfle arall i'r Dre Newydd. A Robles sydd yno i'w gwneud i'n 5 i ddim. A mae'r gôl yna yn crynhoi y math o bnawn mae di bod i Gaernarfon. Yr ymwelwyr yn creu problemau i'w hunan. Ac Oswell yn rhoi gôl ar blat i Louis Robles. Ar gau y castell roedd un frwydr rhwng y tîma sydd eisoes wedi sicrhau'r ail ar trydydd safle, a Harry Franklin oedd chwaraewr ymlyca'r noson yn gyrru'r ergyd gynnar yma heibio'r nod. Mae Franklin wedi sgorio 9 a chreu 7 gôl i'r nomadiaid y tymor hwn, ond doedd ei ddim i fod i'r chwaraewr creadigol nos Wener. Hon oedd y 5th gêm rhwng Ceicona a'r Balar tymor hwn, ond dim ond 5 gôl sydd wedi cael ei sgorio yn y gemau rheini. Ond dim un nos Wener, dim un i Franklin Drian a'i wyneb yn deud y cyfan. Mae'r pedwerydd safle sy'n sicrhau gêm gartref yn y gemau ail gyfle Ewropeaidd yn dal i fod ar gael i'r Dre Newydd, Met a Chynarfon wrth iddyn nhw baratoi am gemau ola'r tymor pnawn Sul nesaf. Dyna'r cyfan am heno, ond dydd Sul nesaf bydd y tymor cyffredin yn dod i ben. A bydd ni'n fyw o goedlan y parc, wrth i Aberystwyth a Pontypridd frwydro am ei bywydau i aros yn yr uwch gynghrair. Y cyfan yn fyw am 2 o'r gloch ar S4C. A bydd ni'n ôl fel arfer nos Lun nesaf gyda holl uchafbwyntiau'r penwythnos, ond tan hynny, hwyl fawr.